Salut, ça va ? Hein ? Sana mbio. wotso yarenga direct, hata ukuhulu. Wokutowa mba hindru, wotso télécharger pvala direct. Apvo ndo kaude yandzi. Député kwezi kwezi. Tsimwono wa Athumani. Ye hunu tsimwambiya kana hina usiku. Tsamba. Ukasiri ngo. Nge pvala. Tsikena rara. Ni mabi. Ijia. Marahaba Guta. Ardjiviwa. Sha, zikongu na siri bidjani kwa mrungo. Ça va, Ozen ? Salama. Saka. Ewa. Direct. Direct. Voilà, voilà. Azali heka waswili ho Tsomboni. Ridjo kantsi, ridjo kantsi pvontsi. Ridjo kantsi pvontsi. Waziri mtukufu, Mheshimiwa Rais wahe Daula, Al-Imam Othman Ghazali, kwezi mdzadze wahe le twaifa, Bibi Ambari Othman Ghazali, kwezi général wahe makadre wa Bambao, waziri wahe mali, Said Ali Cheikhani, kwezi gouverneur wahe Banque Centrale yahatru, kwezi bwana wakala wahe Bambao harumwa le baraza la mawakala lahe daula, mze wahangu, mwandzani wangu, Sheikh Ahmed Abdou Maulana. Tengwe djitukufu, makaimu wahe Bambao, wadzadze hangu, tengwe ikao ndo mahongolea pvanu, salamu na amani dju yahanyu. Kabla ya ridjandisa mahafali yanu hama kawaida, ngaridjo uhandisa ha fatiha, madama mze wahangu Sheikh Ahmed nge pvanu yapvo, yapvo zimhakie, ngudjo ritole fatiha. اللهم صل على النبي سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم سهل لنا ما نريد، أرجنا ما نفعل كرفي. اللهم سهل لنا ما نريد، أرجنا ما نفعل كرفي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ngarombao usoni mwa raisi kwezi, waliweza dua raomba ya waswili, ama kana waswili, apvo Mungu nambe nvuu, na unono, na umuri, na maesha, ashina endelee. Sha pvandru apvasa ndo pvanu ekodo. Pvanu ze voti zipvesha apvasa ndo pvanu ekodo. Apvo ke si ma électeurs, na bakari voti raisi. Azo rikodi wani maheni msaidie, aina ridjo wona, ridjo ishia, omidjini hatru. Aka omidjini hatru kana uzidjua, wala kana ushia, na ridja mwambia. Assalamu alaikum. Kwezi, bwana raisi, mndru ndo zingamanyiwa, sha ho zingamanya ondziro, na pvo leo tsidjizingamanya. Haukaya ngamina kasketi ndraru pvanu leo. Ngamina kasketi yo hazini ho djumba la raisi. Ngamina kasketi yahe direction campagne yabaliwa ne mwana mama mwandzani wangu Houmed Msaidie. Sha haswa. Haswa. Ngamina kasketi ya uka ni mwana Mbambao. Nguna djailiye ila hasad. Nguna djailiye ntsizingamanye ho usoni mwa wazee wahangu leo. Kwezi bwana raisi. E Bambao idjuha. Idje Beti Salama leo, idje ihufereshe. Apvo raomba dua. Mwenyezi Mungu yaridjibu, yaridjibu ha namna mbenufu. Sha e Bambao tsena warudi wadje leo, wadje wadjifereshe he mabambu Mwenyezi Mungu yawanika. Haukaya waroha wa handani harumwa ze mbwana, harumwa o ujimlifu wahe masiwa. Waroha wa handani harumwa o wandru wakauvoti Al-Imamu Uthman Ghazali. Waroha wa handani harumwa o wandru wakauvoti Bibi Tharwata Siti Mhudini. Waroha wa handani harumwa e amani no mstehi e mishindji yahe daula. Apvo nge karitsidju husudi, sha rika hudja ridjifereshe sontsi. Apvo nge kapvatsi matalazuzu mendji. E barnamaji yahatru ngiyo na wandru wararu, wazee wahangu waili na mdzadze hangu mdzima. Ngaridjo sadiki randise mzee wahangu, mzee Ali Swalihi ho mdjini Madzaha, yadje yarongowe ha dzina lahe makaimu wahe Bambao. Kwezi, raisi wahe daula ya Komori, Imamu Ghazali Athumani. Watukufu walezi wahe Komori, mumshangiriyao e raisi wahe daula, Imamu Ghazali Athumani. Nyontsi piya ha jimla, kapvo mferesheni zetu za kiislamu, nimwambeni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E midji 17 yahe Bambao, ha wasitwa wahe député wahe Bambao, Issa Soule Athumani, ne mwana haho mtukufu Said Ali Sheihani, no wananya wamshangiriya wanadamu wawo waili hawontsi. Wanika maferesheo na uwananya na uwandzani, ridje riferesheane, ridjilane uzadeni, ho mfuzu wahe candidat yahaho, wo Mngu ahuwaswilisha ha salama na amani, pvatsina damu, pvatsina nkodo. Ikomori, sha hususwan nde Bambao, razaliwa, ngepvesho marahaba no utukufu no ujamalifu no ufahari wafanywa no Wakomori, hopvo warisaidia, hauka pvanu waka urisaidia ndjema. Si wa Bambao, mana razaliwa, mana razaya, mtukufu. Ka tayari ya uhima, rike harumwa nkodo yinu sha lazima, rihundre wananyasi warisaidie. Epvo ngawa Bambao, he midji 17 hawo. Ho waswa wa ondro waduhazi, no wanazidjana, no wandru wazade watukufu ikao ngwapvo zigelegele yapvo. Rika udja uzadeni, ridja maferesheoni, pvo ratsura za bure, insha Allah, ukana za bure. Ngaromba Mwenyezi Mungu mtukufu kaya. Randzi lo usiku wa leo inu. Sheikh Ahmed na mzali mze no wananya wamba kaya Bambao kayitsi madéposants tsena. Walawa. Walawa. Kapvatsi mndru djo la babuni yadje pvanu yadje nongoni yambe mna ntsu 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 asholani. Ko mndru djo la iho yadje yambe kana rende djao kana hwenda. Yapvo ramba, insha Allahu, Imamu Ghazali, nde imamu wahatru, insha Allahu. Ngaromba Mwenyezi Mungu mtukufu. Eka Mngu apvendze, haina udjo hamba rirende, sha ngaritsahao, wananyaho, wakawe nao. Mwaka ufanya ze voti zila, wake radhi ha Mungu na mtrume wadja tsangehe nawe, ni mndru abale programu yahe mdje rionese, e namna hindrini, ritsudje, edjo waswili, e ndjema ne zembi, rirentsi zembi, rirenge ze ndjema ritsanganye. Rimparane hadji kuu, ridje waswili pvadzi. E Bambao. Ngomba Mwenyezi Mungu mtukufu ukaya, eka Mngu apvendze, e mvua yinu ngedjo nyaha husi, nasi ngadjo shinda si wa Bambao, insha Allah, Mngu apvendze, nasi ngazidja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Zo kweli kartsi madéposants tsena, zia. Mwengezo. Aro, wala, sipve washa, sipve wakusudi, ya ukandja vumbwe mwanama Mliba, mwandzishi jimla wahe mouvance présidentielle, sha wonge pvanu ki mwana Mbambao, nde mana natsumvumbua. Awonge ngamparo mdzadze hangu, Mama Idarusi, yadje yarongole le tsengo la wandru washe lilio pvanu. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mtsahuruhusa handani ba Sarumaya kana hadiwaza. Bala, ni tengo la Bambao. Baada tengo la Bambao, kena ukirira lise mahafali yahatru rahaba idjasoma aya za Qur'an. Bismillah. Ewa nge haizo mtsahuruhusu, nirenge aya ndzima ya Qur'ani, nisome ikifiye yo yadjosomwa handani, ngeri ndji harumwa mahadisi kweli Said Rais. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Kwezi, mtukufu Saidina Rais, kwezi Wadzadze hatru nambari wa handa, ikao nde mwinyi, nde fungu pando ya mwana, hata rwaswili pvanu dja pvanu. Kwezi bwana waziri wahe Bambao ya hatru, ikao Saidina Raisi kudja wewa. Kwezi bwana député wahe Bambao ya hatru. Watukufu wa sirikali, watukufu wa baba wa Bambao, wadzadze watukufu, ngamumtosoni heze tosa za kiislamu, hauhamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi itengwe djitukufu, Said Rais wa mdji hatru pvanu, le fuvu la mdzadze, rikahudja mafereshoni, sha baada mafereshoni, rikahudja rinaswihiana, e baada manaswihiyane, rikahudja rihwesheleze izo ikao ngozidjuo. Hauka izo ikao ngozidjuo zarimisa pvanu, zidjo raswilisha izo randzo rende, الصبر والإيمان, kwezi. Subira na imani kwezi Said Rais, iyo nde zindru ikao mwanadamu yesihamana nizo, Mngu nge radhi naye, na hindri pvanu yafariki, Mnyezi Mngu ye humwaswilisha. Mngu ikao ngozidjuo haukaya, ngamhubushiro kheri, hizo Mnyezi Mngu yaritsunguliya. Haukaya ukahenda harumwa yezi, wakati wa handani, eka riswali, rikantso misirini ze Fatiha, si wamba ka Mnyezi Mngu ritsunguliye, e ulo na kheri nasi. Kun fayakunu, hata haka utsungua, hautsungua. Yapvo Mnyezi Mngu aronesa ka wendo ulo kheri nasi. Sha e kibinadamu, mwanadamu ekati nduwo, yeye adjohandza yetsu amba pvala kasina kheri. Na pvala ramba Mngu ritsungule ruzilo na kheri, Mngu hatsungua we akahandza. Yaona ka nde ulo na kheri. Ridja reka hwenda harumwa wo mtsango wa heze assises wakauzifanya, zontsi piya upara wananyuho ngaritsuhamba ka Mnyezi Mngu nadjaaliye ze ndrongoo zinu kezi ngizo na kheri. Zidja na kheri, haukaya rizivoti, rizihimiliya, rizishangiriya, riwaswili. Ridja hukabili ndrongoo za ukaya ngarendao harumwa manda ya uravoti. Ye dua ndiyo wiyo, riombeleya ye kheri yahe ntsi, Mnyezi Mngu aritsunguliye, uwo ikao ngudjo kana kheri nasi. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, harumwa mafuvu mararu hatsungua Said Rais, Said Al-Imam Ghazali, hamba uwo nde rais ulo mwafaka ne ntsi ya Komori. Baada yapvo, Mnyezi Mngu hautsungua haukaya ngariombeawo amani. Utrende amani, apvo amani ndiyo riendelao mbiyo rihundre. Hudja harumwa ye baba we hatru Said Rais, haukaya ye baba we hatru, iyo ntsi ya amani. Ye baba we hatru ntsi ya amani. Ye baba we hatru ntsi ikao wono mdzadze wahe Komori kamili. Haina mndru wenshi harumwa ye Bambao ngwenshi harumwa amani. Haizo hudja uka uritsauliya, uritsauliya mwana hatru Said Ali Sheihani. Katika hudja ukaya wo mwana wa dini, walo mwana wa dini tsi bahi, ye mdru ikao ye utsanganya sha ikatsambaza. Ye ufanya she irumbi, ye ufanya ye amani, rangu wo mashashini hahe, hata hadja honde pvanu, yapvo nge kudja wewa sha Mnyezi Mungu, ne yahonese ndziya kwezi Said Rais. Said Rais ushemeleze amani. Baada washemeleze amani, ye mwana haho Said Ali Sheihani, haituku hadja harumwa ye Bambao yahatru. Wadja harumwa ye Bambao yahatru, hadja ritsanganya, ritsanganya harumwa le djidji la Nkezi Sururu. Baada yapvo ratsanganya hapvo karidja parana hanu ngo katsi nde amani yahatru, na mdzadze hatru na mbari wa handa. Ye mengoni mwa wandru washuhudiya ze ndrongoo izo. Harenge amani hauka mtrume hamba ukaya, trende ufanye dawa, wa karibu nawe randzi, nge urohe pvondze, Said Ali Sheihani yena mashishiyo. Baada humnika waswiya, hautuku hadja harumwa ye Bambao yahatru, haurumiya kwe Said Rais. Si wadzadze hahe, nano wanashe hahe, rimi, hauziwesheleya, marahaba. Na izo zontsi piya mana ndo wakano bo Hamada Zinzi waswili, ndapvo aka wende fundi wahe. Wende fundi humsomesa, huruduso mnashioni mwema. Epvo nge haizo kwe Said Rais. Ngarandzo riwambiye ukaya, esha zinu lelo utsike mshangavu. Amini Mnyezi Mungu, ye subira ikaye, ushemeleze amani. Hauka ye amani, nde idjo riwaswilisha pvahanu. Kwa Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, Wakati kaonende Mukodoni, wawaswili, wadja, watsahanyanyiha, rwaka umwandza, rwatsuka umwandza. Ewa mwambiya hindri, wamba si mwananyasi mtukufu, mwananyasi mtukufu. Izo djo kandzo rifanye leo haki bari urende mizinji. Eka wono urisamihi zilingana nawe. Eka wono kakutsu urisamihi, abuwe mrenda zema. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hafanya zalingana naye, hasamihi. Bahi ngari wono ka al-Imamu Azali, Sayyid Rais. We mndru ikao, wahule mafa ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Haka isho andzizao entsi yahatru, nde amani, nde amani, nde amani. Na sisi wontsi pia, wo muhimu pvanu, neze juhudi zahatru, ne jitihadi, he amani ikao ishe mlezizi. Huzionesa ha dzitso ndjema ha ukaya, fitina lidjoka upvahalo tso pvaharumwa mdrumshe. Hudja urinika bibi Farwata, huwamba wonde, bibi mtukufu, utrendeyo, owandru washe, harumwa ye Bambao, ne ntsi ya Komori kamili. Bibi Farwata, ye mdzadze mlezi, yapvo bo Mngu ahipvendza, eka i amani ilawo ha mbaba, mdzadze ohitukuwa, hairenge haipvahara, hayeneso wana, haoneseni yadja pvanu, apvo entsi yoka harumwa amani kwe Sayyid Rais. Kudjaona dzitso mbi, wakati waka urutsunguliya, Bibi Farwata, yadje yakaye, nde komiseri wahatru ntsu yeshi. Ake mdzadze mlezi, samahani. Yadje ake mdzadze mlezi wahatru. Ngamuferesheyo tsena, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala kautsukuliya, yatsukuliya Bibi Amari. Haka Bibi Amari, harithe mafa Khadija. Khadija mdrumshe wa Mtrume, ikao eka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, haono ne kafa hataabishiwa haredjeyi. Mdzadze Khadija yumtulize roho, hammakinisha amba tulila iroho baba ni babu hawe Jamali. Utsike na haja, baba nuzinu zontsi pia, amba bo kheri djoka hudja bali ya pvanu. Ngari mshukuru ya mdzadze nambari wa handa, imana le fungu yarishishiya, lotsi babi titi, hasana, hariwaswilisha ne mbwana ikao, dora enda, hata ridja rikaswili pvanu, ngamtsaho samaha, idjo katsi wewa, na ubeshelani marahaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji. Kabla ye mhuu wahe daula yadjarenge mrongoo, ngaridjo upara ye mwanama Madi Ibrahim Levier, yadje yarongole le tengwe, ha dzina lahe makaimu wadjau wa Bambao. Marahaba, tafadhali. Wabeke micro, tsinda ila zingara. Kwezi, Said Rais, pvadzima na mdzadze hatru, ikao nde mhazi wa Said Rais, Mdjabar. Kwezi, madhwamana wa daula, ikao ndo mlo tengweni hunu, madhwamana wa politiki, mashekhe wa dini, wazee wa mila, e makadri ikao ndo walo hamwe le tengwe linu, nano wandru ikao wahimisa le ma ouvrier wahe entsi inu ikao ndo walo pvanu, wanama wanashe wangu, wadzadze wahangu wandru wazade ikao ndo hali mihona bangwili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين يا رب. Kwezi tengwe djitukufu ikao ndo rawaswili pvanu, Said Rais. E Bambao inimisa pvanu ha sababu zindji. Sha ngaridjo zifupvisa ho muda rilo nao. Apvo ifasiri ya handa ya uka Madi Ibrahima nde yahima pvanu, inu tsi handza hahe. Sho wazee wahe Bambao ngwao pvanu, ngamwaonao, ikao wadjodjuwa urenge le funvu linu warambe. Wadjodjuwa urenge le funvu linu hauka lo lahao. Sha wazee wahe Bambao ikao watrendelwa ne she hitswa shahe Bambao, Sheikh Ahmed Abdou Maulana, Basi ngapvo e fasulu yahe le pohori ikao hasomo wahani yapvo hakaza kifu. Ikao udja dja sababisha nime pvanu wakayamba, amba eke she itswa shihundre danda. Shile oka shitsunga, e mare yarende hadjo abiti. Mbuda yarende ha mndru wa raru, yapvo keza kambi ya vuzi ligambe, ne wandzo mndru nake karibu na mndru, na nde mwana, be yaruma mwana na ndziya kadjarudi, kotengweni. Yo nde yaka sababu nihime pvanu, e itso ndizo wadjo hima pvanu o wazee wahe Bambao, wambe eza walazimu. E fasiri ya pvili, ndo kari nikwa miadi, au ridjirenge miadi e Bambao, na uri kaudja rithubutishe. E miadi e Bambao warenga, yauka e Bambao, eka yamba linu Bamba, na wakaudja wathubutishe. Au kari zamba suku ya leo bundjilo kuu, na uri kaudja rithubutishe. E Bambao ikaudja ifereshe Saidi Rais, aidi ifereshe hena mndru ikao ahimilie ze ndrongoo zinu riwaswili, nano waka wawe hambapvi, Mnyezi Mungu wanyongowe, waredjei. E mafereshe yo ngayendeleyao harumwa hena mndru ikao ngwenshi harumwa ele e masiwa ya Komori yanu, ikao leo rihundru e mwanadamu, e raisi ikao ndo Mnyezi Mungu yamtsungua, pvatsu ramba amin. Apvo eka udja rifereshe usiku wa leo inu. Rimwese ka e Bambao, eka yamba yo urenda. Eka inikwa message, eka inikwa amri yo ustehi. Eka yazimia ndrongoo yo ufanya. Au e Bambao kwezi. Yamba, adirende. Adienesa mfano. Au e Bambao yahatru, hena pvahanu pvotsoko pvo shembani. Hena mkamfanya shughuli pvotsoko shembani. Pvahe Bambao yundo shembani. Yapvo udjo rweze nkuni ngudjo Bambao. Hata heze ndrongoo pia djo kafanya shughuli ngudjo Bambao. Yapvo lazima wa Bambao watekeleze le fuvu lahao. Ngeni udjo kaudja harumwa msaada yadje. Tsi ndo ka wazamba bahisha wazenesa. Adi waziantsi mfano, harumwa e masiwa kapvatsi mndru djudjuwa uzili. Au e Bambao yahatru, wangazidja amba ke yanikwa mbapvi, yambwa no akili yaishiya pvala hakana. Basi e Bambao ishiliza, harumwa waka. Au ka wambilwa, awaishiya, adi washiliza zila wambilwa. Au e mare mazisabu, waheka si wandru wahele bulo, si ufanya, kama rifanya devis, si wamba devis estimatif. Basi eni mndru yashindwa hamwe estimatif, hadjamba kedjatosha wala ikadji. Basi wa estimatif wamba ka ngandzo e Bambao, ikena 8000 personnes. Harumwa hisabu zahao ka waswili yapvo, yapvo e mabavu yapvo eka mndru hadja mbili hau ndraru sha yapvo, yapvo waswili she sabu. Basi e Bambao washiliza, ile estimation wanikiwa. Yapvo ele saka wandru waka, kwadjaka ulinda. Au e Bambao wele wandru ka, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. E Bambao kila djo kiri ende namna eka tsi na Mnyezi Mungu hamba. Apvo ngena fuvu ilo, kandze masaba ze sababu ngizo zishe yu ya handa ba. Eka ridja masababu ya pvili. E prezida wahatru, Imam Azali, halesa mfano muhuu, wantsona dakika zindji sha tsidjo buhwa. Hauka harumia aya mbili, ikao ngazidjo zenesa pvanu ba ishe mi tsifundisha, ngatsongo ishiya nizo amba. Hauka, harumwa sabi waka aya wamba sanukuri, Jibril wakati yaka usomesa mtrume, hamba ngaridjo usomesa namna ikao kuna udiwaza, walizo randzao. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. Basi, e aya iyo mesi yatsi nde elewa, Imam Azali. Hauka baada ya somesewa ngapvo izo yadiwaza. Harumwa mamfukare yatrende ntsini. Basi mamfukare ila izo yadiwaza, ende yakantsi maha 10. Kapvatsi mndru yaishiya, hata wasafikiri pvala yeka tsi pvanu nga, pvanu ntsi dju. Kapvatsi mndru yaishiya radandzi, au yashemeza, au yarakiri. Basi yaka utwaliya zila yadiwaziziwa ni Mnyezi Mungu, ili yadje yaredjeye, yazidje yaziredjeze, yahundre pvume zindru yadje yatsidjo wesa tsena. Yapvo haishile aya. Eka ridja harumwa indru mba émergence. Basi wa Bambao, wao ndo watrende waihabiri, waijua, nge wadja wakahuishia. Hauka émergence, tsi lo kari ni mndru yahundre hazi yafanye, bahi. Awe ni mndru yabala doctorat hundre hazi, aa. Ngazo ni mndru yabala doctorat, yatsilinde sirikali. Sha eka ridjapvo, epvanu, ntsi inu ngena wadjizi wendji. Haka ngapvo wadjizi wa urenga ndaya na nkuri wazisanganye wafanye malao, mikeka rilala, wao wadjizi, yo nde émergence. Ngapvo walo ne shabaha sha urenga miri wazibadili wafanye meza zitanda rilala, yo nde émergence. Ngapvo wadjo useze nkobe warumbiye majumba ya twaifa rilalao nane ya hatru, wa iyo nde émergence. Eni udjo udja na swangala mbawa ndzima pvo yadunge. Adja saidiwa ne sirikali haka iyo nde émergence. Ngapvo walo bandarini wadjusweni zono pvahuwa no pvahiza, wao kwetsu aduwaziwa. Haka ngandzo sirikali waduwanike valeur ya ho wandru wao, wadjo kurikubali bakari mweze hazi zahe professionnel. Apvo nge émergence ndiyo, pvahe sirikali ibaki, na ufanya ze ndziya, ne ze lapitali, ne ze université, ili izo nde hazi nkuu yahe sirikali. Sha ya upesa uheza, iyo ihena mdzima dasi ngene, mbapvi yasoma, yadje yaenese, izo yasoma, yaenese kami udjo hundra, hau upande mwema. Ye udjo ulima ya wale tidi djema. Iyo nde namna ikao, ngarelewao sio Bambao ka, iyo nde émergence ya kweli. Adi sirikali itsambaziwa harumwa eze ntsi. Eka ridjo upande wa amani, hazende sando. Haka inde mbaba yatrende amani ha ntsi inu. Adi tsena wasaya, Mnyezi Mngu na wakausezeni waelewa ka pvanu karamba rantsi, pvala ula tsi uhara. Sha harumwa aya he Kur'ani tsena ya isomano, o wakati Firauna atupa mpaka, bahi Mnyezi Mngu hamba, اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Harumwa mizani ya nkili, sha tsi nde Mnyezi Mngu ritso udjuwa, mba djo mba hapvala Mnyezi Mngu hakauriya Firauna, ka ela wambiye mndru uwo, mwedhiye, adi mwambe makaulu mema, ba hwenda ngudjo idhiha, au yandre, yapvo Mnyezi Mngu hakahundra, yapvo hakausomesiwa ndasi. Ya uka ike tsotosha, ya uka ngawana nvuu na muluki, angamiwa, wambiye mndru kafanya izo nandzao, ngazo mwedhiye, ba mbe se pvala kadjaelewa, izo nde zifanyihao. Izo ndizo Saidi Raisi afanya kangu, hivyo wandru ba hwenda ngwadjo umishiliya awari ya Mnyezi Mngu. Yapvo ze aya izo, Saidi Raisi hanesa ka zinu nde zambwa ne Kur'ani, ya dingu zidungo. Apvo nge hali mndru ya urongozi wa yatsuelewa, yatsueshela Mnyezi Mngu, yatsueshela mfaume umwendeso, yapvo ngwandzo yakenda. Apvo nda Saidi dunia hindru dje. Wakati rakanisa ze kampanyi, ramba, e bahari ngedjo uzimba. Sha ngedjo hupvwa. Eni mndru ako wontsi djuwa naone namna bahari yazimba. Sha tsi inu ipvo. Ipvo. Ako wakaendese bahari wandru wadjizi. E bahari zimbi hata, ngapvo wanu ne fumbu, yo kartsa wamba wana, karamba watsinwe. Apvo nge kwezi. E baba kwezi kaudja pvanu waka wakati, enge tsi ndo ni kwezi dakika tsidjo bazi ndji sha ngamfupiso. Haukaya, e Bambao nge habiliyo amani. Na si ngasi nkodo. Ena mbika ngu pvirwa maziberu. Hautiya balbala, harumwa entsi inu, e Bambao ngasi nkodo. Adi majeshi wahatru, wadja de dishe difai. Hake mndru djo kandza tile fitna, yeka na upvenuha, sha ngudjo pvira mwa yadjo upvira ne yatama. Sha upvenuha pvanu ndo so mdagaga adjilo ahu. Apvo nge, eze nukta izo zo ndraru na za pvanu, opvesha marahaba, le émergence yahabiliwa, ikao ngari aminiyo. Na pvanu sina kwedjo mba zinu ya Azam. Apvo nge ze dakika ngazo ndo no fupviha, sha Misri Msaidie, kota wainika Bambao, washiliza, watia mbelele. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Marahaba, mwanama Ibrahim. Apvasa ngariparao ye mhuu wahe daula Al-Imamu Othman Ghazali. Yadje yatowe kalima lahe usoni mwa Bambao. L'hymne national. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Watukufu wa Bambao, rika udja pvanu udja rishukuru Mungu. Uferesheana iyo kibinadamu, sha pvale fasila ufereshea mndru. Pvala ngo shukuriyo zo Mungu afanya, umwambiye ukaya kazana ufanye hama ndizitse. Pvenge ngasi harumwa ntsi ilo no mkontsi wahayo, pvoko Ngazidja ndo wahe ya haku ohamba matriarcat. Pvenge lazimu we mahistorien, parumwambiya Daramir, wafanye mtwalaa huwo. Pvao mahala, kamna bezula na mbaba he nduka ishi. Shanzi zwa ni mdjomba ho, il y a des morts et des blessés. Oka funa zile, oka ya mdjomba. Mwando heli nabi ya zamani, président de la République, 7 ans, 2 ans, 5 ans. Mabda mdjo kandza nkazo mharuma, lazima ndedje udahoni, nena vaye nge nende nalo. Wange, yo nde yambwao matriarcat. Basi pvanu wa Bambao, pvanu mdrume matriarcat. Ako hatru Bambao. D'ailleurs juzi, tsipari mwananyu sharahara, shehani. Ngwadja liya, tsi ndatsi ni mbahe mtsikura, ndjaka na ndahe, bati msekula nkodi ndo. Na emtsoka wonana. Wandru wa Bambao, mwende Mbude ya Mbwani, Mbude ya Mbwani hunda hu. Ndime natsuhudja, wa Bambao, wa dombo da mwani, mda, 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 mda. Ndena wanandzo harwe kartasi. Wa Bambao wakauonana, wende Mbude ya Mbwani. Inda ili Mbude ya Mbwani. Epvanu wamtowa itsi Mbude. Hayi wala ulanza nze Mbuda juu, wanze Mbuda Mbwani. Shatselewa. Kabala wa manshari hasi, wadja kandza nke apvo, awe viteze husuda. Wange tsi msamihi. Kwezi watukufu wa Bambao, wa mafundi mlo pvanu, Shahuzidini. Na mtafadhali mredjeyi ze kalima za Mwenyezi Mungu ya ukaya, يؤتي الحكمة من يشاء. Niruza mbakado zindji, hautale, hakandja soma ze ndrongoo izo. Ya uka ze ntsi piya, hususwan nde hatru. Randzi siku ya kantsi hata djesu lapvaha maha mingapvo, mahistoria wadjo urambiha. Ngedjaendesiwa ni wandru wafanya université. Tsi ya Sorbonne, tsi ya Boston, tsi ya Azhar, tsi ya tsindaho. Sha Mnyezi Mngu hatsunike hikima. Wendese ntsi hata idja pvaha. Sika ulazimika pvaha inu, rizindjezeo djumwa hikima inu ya ilmu, wandru wakosoma université. Haukaya, Mnyezi Mngu hamba ka يؤتي الحكمة من يشاء. Sha wakati yaka hoda yasomese mtrume, hapveha Djibril, hamba ka اقرأ كتابك. Basi apvo hikima na msomo, izo tsi ndrongoo ndzima. Ipvo nge ye bahati nkuu nde kandru wazitsanganya. Wandru warenge hikima watsanganya na ilmu. Zo ndizo ze ntsi nkuu wafanya hata wawaswili. Apvo ntsi jirani hatru apvo mbo Ethiopie. Kedja paro kolonizewa. Basi namna wavurao na mdjo kamba sheka hende Ethiopie, wofikiri ngawe Marekani, wofikiri ngawe Farantsa, ngawe Grande-Bretagne, hezi hazi wazifanyao. Na kapvadjala mkolo pvondze hadja djeki hawa bala ilmu. Sha washindi la hikima yahao, waivalorize hata wawaswili. Na apvo ye aya ila, ila isihi ngiyo applicable hata wakati ridjo waswili Mungu. Wenge ritsambe kara pvapvo hadja université kapvatsi hikima ngapvo hikima. Basi wa Marekani warishindi. Wondjo lekoli warumu wandru mapitiki. Wasa udjitaka nge fundi, wala nge polisi, wende pvala wadwanga lwana sini. Bahi wo remarqué ka wenge na hikima hani wasaya. Harengwa, hadirijiwa hata harumwa ilmu yatsanganye na hikima yahahe. Hunu ha usikitifu, wala kaukana hikima, watsushindo soma ngwatolwao na pvala ngwauna hikima. Wenge, pvatsina husudu. Wandru wararu warongowa pvanu. Basi, namdjitayarishe. Basi kuna kabwa université, tsimwambia Damir, sha mdjuwe djiri, mngarenge place hangu, badala kayi hezi dju, hende haitowa, haisisi. Yauka, kena utosha ka wandru walona doctorat, wafanya, na mwende harumwa ye masiwa. Mtsahe wazee walona hikima, wadje pvanu wadosu msuwa na wanu ya hikima. Na izo nakandza nimwambie hini. Izo nakandza nimwambie ndo ukaya eka rifanya université, yapvo ngelazimu mwana hatru rimfabrique hunu. Wani baleka Mungu ufanyo brique. Wahayi la ufanya brique, Mungu ifanya eti. Rimfabrique mwana hatru hunu, hasa rende hale brique la uwahe nyumba. Basi eka roha hende pvondze, ye udjuwa isho adjorenga, ni isho atsudjorenga. Namba, ntsurenga baini kena ufanya ntsi yahatru. Amrengo bainge djorifanya. Pvale université, au-delà ho msomo, sha ila sécurité. Haka sira kahundra ze bac à 18 ans, à 19 ans, mndru hende hondze hasomo, hakadena mbabahe, haishiya, hambilwa, haremwa pvi, haremwa ndraru, halawa ho dahoni, kautsidjo dahoni tsena, hende utsi hasoma. Sha, yapvaha mwana uhundru bac à 15 ans, 14 ans. Mwana wala kangwendo lekoli, ngunkwa gute, hankwa na zindru, hankwa na nkabwa ya Nike, na kasketi ya kana ya Nike. Ngamwone malezi mwana wala hakunda. Ngeka hadja hundre bac à 16 ans mbe hapvondze. Yallah, ndeka hakiri haredjeyi hunu. Neka hakiri haredjeyi, yo nde damu ndelo ya Komori, sha she hitswa, kashitsi sha Komori. Hatrilwa ndrongo hitswani pvala, za uka mwanamme udjuwa ulole mwanamme wahe, mwanamshe udjuwa ulola mwanamshe, hata yallah, Mwenyezi Mungu narihafadhwi, hambilwa ukaya mndru udjuwa ulola mdzadze wahe, hau mndru halole mwanamshe wahe, ngapvo ntsi wavote sharia iyo ya uka mndru udjuwa ulole mwanamshe wahe. Mange eke mwana ola ngaridja mfabrique. Namna kaenda pvondze kudjodjuwa izo lazimu arenge, izo lazimu arenge. Eka ha usikitifu. Ha usikitifu. Hende hazifanya sha kana usubuti aro mndru hunu. Sha eka ngaridja mlela hunu, hende hazifanya hata kudjwambilwa kaenda asomesa ze ndrongo izo hanyu. Wage e hikima inu, ngandzo haraka, itwa ndziani. Wazee, mdje harumwa université, mdje msomese hikima, sha ngamomba Mungu, hama nde rahamba ka émergence nde yao, kapvatsi pvo pvira tsi ndo msomo, uka Mwenyezi Mungu hamba, إني جاعل في الأرض خليفة, wo mwanadamu, ya pvili, وعلم آدم العلم. Apvo ze ndrongoo zo ndo zimbili. Mwanadamu na ilmu, na pvwake gashi, na pvwake dhahabu, na pvwake tsindi, na hindrini. Eka ze ndrongoo zo mbili kazaparihana, katsina hata mba mana ze ndrongoo. Wenge watukufu wa Bambao. Wangazamba kamfanya zalingana nanyi, ngwahipvendza. Ukaya pvala zilingana ni yafanya, sha tsi yafanya. Mwono ki hatru ki mila nazi. Hapvaha ndo pvadjo ustaarabu ka, wewe kutsoka urengaye makadru ministère, wewe kutsoka urenge maulama. Hamsisikiro, mwiso adjenda hibe mbuzi ya djatsi. Sha hale, entso yole yo hanyisiwa. Ka wengo piho, wengo piho, wengo piho, wengo piho. Eka ruswali dhuhuri, wandru wadja pvo mhanda dju wadja wanyisa. Wandru fulani, ngamdjo henda mahala fulani. Ngamdjo henda mahala fulani. Basi ola pveshwe ntso hole, eka lindi yadjuwe uka hari maulama wadjo kahuda ho kale maministiri. Siyo kabala ngwafwari. Ngwahipvendza mapvoka ministre ndo kudjalo hanyu. Mi de finance, Allah, maskini, mi kishuli nkuu. Katula ndjina mwambia nilipviye mna piti, mna ticket wahangu lo trésor. Ndjina mwambia nirenge mwana. Ndjina nifanye ba intervention. Lazima afanye zo ndrongoo izi kari pvala nguzifanya ministre. Pvanu eka uzifanya raha hudja djojo kahudja. Pvala hudjifanyia, zile zilingana nawe. Wazee nyo makafanya, hata mndru adjo pveshe maele, washinda tsindze mbuzi hwitsindza. Yotudjo shinda enda hulumba nyama. Yotudjo shinda yutsahe madaba, atsahe antsari. Ila ndiye zalingana naye ndizo yafanyao. Sha katsufanya hasibabu ndo la udjo. Wenge pvanu wa Bambao, mfanye zalingana nanyi. Mwenyezi Mungu nampveni na husuda. Mwambieni ukaya Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu ye udjuwe mahala apvehe ndrume yahahe. She fasiri nkuu ye udjuwe namna afanya ze ndrongoo zahahe. Wanadamu wakao pveho mahalani, kawatsi mndru auzisiwa ke, ngwandzo wende Marekani, ngwandzo wende Shina. Hapve hahili yakantsi. Ono mahala ono wakantsi, nge lazimu wake wadzima, wake na mahala, wadjo ndo henda we hadisi. Wena mbao capitale. Hata pvaha kado mbili na isha capitale zafanywa référendum, nizo kazidjakiri. Sha se ubwe matso rutso baki capitale ya Farantsa Paris, ya Marekani kadha, kadha, kadha. Mwenyezi Mungu yakantsi. Basi pvanu wababa wanganya dhwamana kumwishele. Uka ye midji yazungize capitale, waone dhwamana, uka wo nde magardien yahe capitale. Wo magardien wahao, rudi tsena wo maconseiller wahao. Yo nde mana Mwenyezi Mungu akauriha ntsi ufungwe capitale. Uka ila, ula ndo uso wahe ntsi. Yapvo maudu, hale pvwaka aéroport unu Moroni, basi ye mndru adjo lawa pvondze hadja hakantsi pvala. Hapviri handjia Moroni. Harudi hende zahe, kana hena mbe kayi Moroni ngerisao, ebo ye ntsi ila urisa. Eka harongozwa naye, ebo ye ntsi ila na adabu mbi. Eka harongozwa ndo, mashallah, yo ntsi ndjema, mashallah. Na pvala hatswenda harumwa capitale basi, hende zahe. Ngapvo hadisi. Azuri na hage djadja. Bon, sha yo humoroha kabasta. Ngapvo mndru yaka manga. Yausa mkomori hadisi. Kabala. Tsidjo handza kadha, kadha, kadha. Mbake yungo yandzo za bari. Amtsodjo husa suala, ude unuza suala. Hazungulia hata. Amba. Ba mndru alo Komori, alo Farantsa, ndela he Komori. Hadja libibia hadja aéroport. Hadja amba ukaya. Samba kari, un Comorien répond la question par une question. Est-ce que c'est vrai ou pas ? Baka, mais qui t'a dit ça ? Harenga mvyanjo soneza. Kadja amba ngodo hahaya, hauyele bitsa bihule. Wambilwa za aéroport, hatsoda dunga mvyo barandeza. Amtsodjo husa suala, rude ulize suala. Ngari za nyiso zahe ntsi, zindrongo nkuu, hakena ukahudja, ye utrende hadja. Mange Mwenyezi Mungu hadjaaliya ka Moroni, ndo uso wahe ntsi hatru. Sha, nyi mlo mabavuni yahanyu, nganya dhwamana kuu. Nganya dhwamana ukaya pvwake amani, ohanyu, itsidjo ndjia harumwa mdji. Sha nganya dhwamana uka baike unandza madje tabu harumwa ye capitale ila, nyi ndo wahandani ya lazimu mwende. Hata mndru adjo kaula Fumbuni, hau yale Mitsamihuli, hau yale Kwambani, sha pvo wa Bambao na Itsandayi ndo wahandani wa udja Moroni, ndjimwambe ka eza djiri hindri. Iyo nde amani riamba hani wakati. Iyo nde amani ramba ukaya Ntsi wakati ukaya e débat ike nyindji. Unu wakati uka enga rifanyao. Hauka ngarona wezi djiriyo. Motro mdzima, utsorenga bombu, hende haitamba pvahanu, pvafu wandru shihwi. Hata mkini hake mbabahe, mdjombahe, ndi hapvala hafu. Na pvala ula motro mdzima. E pvala ula harumwa, haula dalanka, yabe hwenda zifanye ko mdru zidju. Antuka, tsoka haetsi habale bombu hende, hende haitiya pvafu wandru. Ye hatwari mafundi mlo pvanu, docteur. Fundi Zainu. Ngapvo bale bongo hende pvala amba Allahu Akbar. Na ana mwambeni kailasi Allahu Akbar ka kweli ya tabo. Usilamu ube hwaudjo utre amani. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hadja kadjawana nkodo hadjidafi. Hatolwa Maka henda Madina no kadjawana. Hende habaki Madina hata hakane daula yahahe, nge haka hende ndi yadjidafi. Epvo nge Usilamu kodjadja harumwa nkodo, udja harumwa amani. Leo inu eka ngwaritsaho nkodo, lazima rihadisi. Eka si wandru wadzima. Ba eka si wandru wadzima, raha redja kama isi na mshasi wanadamu. Mwenyezi Mungu mwanadamu hamnika dhwamana, lo, djumwa ezi nyama za saha za ukaya ufikiri. Eka Mungu hadjaala nge ne neema manda sa Usilamu apvo fikira yo ka ndjema. Eka katsina neema kisilamu, sha kufikiri kibinadamu. Ya mtweka, zinu na ndo zifanya baha, ngamdjokoza ye uziya. Bese kuda mkonvoke kazo mbi, sha nguziyo, hata kata djo shinda fanya, ngadjo fanya. Yo nde mana uka lazima rike harumwa mahadisi. Epvo nge zenu ngoda zensha umwe ntsi nikozo watukufu. Epvo ngaso daho. Renshi indépendance ya 75. Mwezi après coup d'État. Ne coup d'État ila, aliswali Mungu mrehemu, sha pvala Bob Denard, hakapvo hari pvale. 78, ola Bob Denard waye hadja tsena, hawali swali, hahantsi Ahmed Abdallah. 89, ola docteur, ola Bob Denard waye hadja, hawa Ahmed Abdallah, ndo hari hahantsi. Hende hata 95, harudi haro hadja na, hadja hatowa Bob Denard. Hatowa Djohar. Rivurana hata ruwasuli 99, ukutuzi udja, wandru wa siasa, wadja shube shelelewana, mi ngamdjo zamba ndro, ako katoka mi chef d'état-major, tsika uonana na uwontsi pia. Na ulo na mo kudjo towa ushahidi, ngapvo wafariki, Mwenyezi Mungu ngudjo waswamihi kamwe ngapvendze. Iwaziri wa handani yakao, tsidjo henda nimwona. Kana mrentsi, hauka wala taki mna mrehemu haka handza fanye débarquement. Tsamba na mrentsi ndrongo ya débarquement. Ba yo nde hazina sama, yo tsi nyangu. Yo tsi nyangu nge ngasina ze ntsida za huifanya. Yo tsi nyangu haka katsina ze ntsida za kufanya ze ndrongo izo. Nge na mtafadhali mhadisi. Na pvala pvaka ndru pvala, wala pvondze hari wadji warisaidiye. Tsipasa mdzima siku iyo hanambiya, ngwadja ala tsiswala subuhi siku iyo, sha djo ka pvahali zamba umbe senga mniraomba madji ho prison. Hana pvaka pvanu, Union Africaine wasangwa una mamajeshi walo pvala wadjo intervenir, tsamba ngo hada ondo. Pvanu tsifanya école de guerre. Tsifanya l'Institut de haute, ufanya école hindri ni wewe. Mais pourquoi tu ne prends pas école ? Union Africaine ngwadjo ka pveha majeshi ya waparando. Wambilwa ni ndo. Tsamba tafadhali utsabeze na bwezo tsena. Sha izo ndizo ndapvo kahambia wandru wa siasa ha usikitifu wakahwelewa, ka badala uhadisi, hari pvala ngapvo djo ka udja majeshi, yadje atowe ukutuzi. Wenge, ngwadjaliya, 99, tsifanye zo Mngu akahandza. Ngamshukuriyo, alhamdulillah. Ka, ngwanisaidiya, pvanu munisaidiya. Ko mdru djo subutu ambe kapvafariki mdru mdzima. Harumwa ze ndrongo izo. Ridja rindjiya harumwa mahadisi. Ndami na Abedi. Rihadisi hata riwaswili. Randzo kati yo hata idje hundra apvaha, haritsungo ufanya voti. Nambwe manda maha mine, tsitimize maha mine, tsifanye sa ze voti. Tsikana kandida hangu kadja hundra. Raha ridjafanya ze voti 2004, waka madéputé, pvita madéputé, tsihundru madéputé, tsipvala wanga bo msaidiye, rikaonga. Mfukare ndo rahundra harumwa ye assemblée. Rishindwa. Ema gouverneur 2002 navotewa, bahi tsishindwa ema gouverneur, nami pvanu ngami président. 2006 idja tsirenge ezi tsinke mwanama. Tsikafikira mdjana makoti, tsirwau. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Akawa tsatamba mbata. 2011, tsibaki pvanu Mzamba. Tsika pvanu, ko mdru djo subutu yambe ukaya tsika pvondze. Hawe mnamba tsihulu nyumba pvondze, ngamumruhusu enda ihuze djera nyise mapesa dami nayo. Natsohuza arenge 90%, nere 10%. Amdjo renga tsi hata. Tsindjio midjini rika pvwadzima. Voti za 2011, tsikana candidat. Mwali yamba Bolero hashindwa. Idja Fazul akende deuxième tour, tsimsoutenir hashindwa. Ngodje shamba hila. Mi nde wa handani. Nambiaruka, namreconnaisse ze voti zafanyika. Zifanya harumwa amani, izo ritsaha nde amani. Voti iyo kehisa. 2011 zifanya shamba, 2012 kawadjo kaza sa, 2015 kawadjo kaza sa, basi namreconnaisse rende harumwa ze voti. Ne amani ikaye. Riwaswili 2016, rifanya ze voti. Ulawana ne troisième tour, ratsuka rifanya harumwa dunia sha zifanya. Basi pvala tsiamini ukaya, risali ndjia harumwa ye ndzia ya ukarelewe ka mndru ngwandzo siasa, ngwandzo yezi, yende yaone maraya yawambiye ka mtsaho yezi inu, bahi namnikeyo. Ngamtsaho député, ngamtsaho gouverneur, ngamtsaho président, nyi ndo mdjo unike. Sha ala kulli hal, hau hausikitifu, wanu kwadjaelewa pia. Sha narishukuri mu, narambe harumwa djana, ye 10, hau ye 20 kwadjaelewa. Hau ye 30 kwadjaelewa. Sha 70 waelewa. Basi, si 70 raelewa, la, ala kulli hal, ratsishindwa ni 30. Amin. Amin ya Rabb. Amin. Shindwa ni 30. Amin ya Rabb. Shindwa ni 30. Ya ukale wanu 30 rawashinda. Ike karishindi rawambia ka ana mlinde ba 2020 ngapvo voti. Eka mhundre majorité à l'Assemblée, apvo mdjo uzingara raisi mdjo mwendesa. Fanya voti tsidjila 2000 combien? Tsihundru madéputé wayili, bahi. E mdzima hantawa hendza. Tsidja pvale paro ndo. Katsi diwaza le dzina hendza. Hata hende haka candidat. Haka candidat, nge iho. Tsila tsisaza na député mdzima à l'Assemblée, ndo ndo naye. Nge tsi wana. Nge tsi wa mndru. Nge mwisha tsishindana ne Assemblée wakati tsoko tsipi. Hayini mfumo mi umpara président hundre ni ma vice-président djari hadisi. Zanu ngayi lazimu zifanye, mi ntsina hata majorité. Sha tselewa ukaya, randzi wakati wa Komori wamba ukaya madéputé nda wala, ye raisi ndawe, yapvo nganyina ye obligation. Nganyina wadjibu wa uka mkentsi, mhadisi, heze faida zahe ntsi. Epvenge sijua za kwezi watukufu, 70% bani voti. Na mtafadhali, munsaidiye, ye hazi yo mwandiso ifanya apvaha. Ze namna za hifanya ngiyo. Ngapvo madjilisini. Ngapvo ze maulida. Ngapvo ze daira. Ngapvo mahala ridjihundra usontsi pia. Hauka juzi riwana harumwa ze voti hata, sha alhamdulillah, tsunda hundrana. Ho msirini, rihundrana bangweni. Basi, iyo dakati ya amba mdoresheleza. Ka eza pvira zila, na zikaze pvahanu. Utukufu rahundra si wa Komori. Ya uka rishindi. Ramba ngarifanya uasizi, karidjamba rizifanye. Wala katwindjisa omwana mzifanye. Za 90, pvalo kati président Ahmed Abdallah hafa, zakafanywa idjo hari pvale communauté ndo wadjamba zifanyiwa. Watowe mapesa, no zifanyihe. Randzi wakati radja rafanya asizi ha mapesa hanyu bo wa Komori. Rafanya référendum ha mapesa hanyu. Rafanya vote ha mapesa hanyu. Ulawana niyo, alhamdulillahi, wandru wahundru bahi ndo wandru wali. Monele bara djiri Farantsa tadji udabaha. Ngasina mifumo minga 17 hau 27. Ha? Kamwona wala ngwafanya we samedi. Baba mbe fanya grève lundi, mndru kaliwa. La nde mana wafanya we samedi. Na we sharia shahao nde shahatru. Ngarivurana unu wana hanyu hata idje ndabaha. Wasubutu warenge mwezi wa kamili kwadjafanya hazi, hari ngwandzo walipvwa mwezi uwo. Na we sharia shahao nde shabaka kamna uliwa. Kotwandza fikiri. Ngatwa uta sha, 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 alhamdulillah. Ngudjo mdjaza kheri shehani, hahundru ndzia wapviri hata ngarendelea nao. Sha ema gilets jaunes wao, ngwafanyao ze manifestation izo. Ehe. Ngaini hali, Wa ufanya zi manifestation izo, mze Macron ngena le bara mhundra witswa dju, le djo kaudja dja shawiri hunu. Katsofikiri ati a balayer devant sa porte. Nanyi mdjoka mfasiri ya balola mwandzani wangu mweshelee. Nge baki mwamba katsuka humdia kana ukubali, nge anu mlo bali mtsilatsi wakati. Ha? Basi, rirenge dhwamana iyo, kaya ngarifanya uze voti zahatru. Sha alhamdulillah. Haula mvurano wahatru, ho usikitifu ukaya kartsudji amini, rabana badji wadjeni, wadji wangaliye, heli zitso kaudjiri. Wandru wabeho wandru. Sha tsi ndo kaudja fanyisa ze voti, hauka ngasina wandru waformewa, wadjo fanya hazi, makomoria. Yo neema nkuu, ya lazima wandru waishukuri. Zo ntsi ntsashi harumwa Afrika wafanya unu ngwa mandizo. Sha hayina ntsi Afrika zindji sharti waparo wandru. Wandru wapvondze wao wadje, wauda kuka ze dati, kuda tuka uliva. Hatru samba ki comment pay. Sile djo kaute mapesa, ujao, kaile dati kazo siku fulani. Baada hata hiyo, mdjo kataba, mdjo kafanya kuka tsina mapesa. Wa wandru wadaza kubali. Wafanya mezi miraru, mezi mine, hata djo kaute mapesa. Wadja bale wandru hao wadje, wabale na matériel hao wadje. Basi. Hunu, basi, namkira zile tsimba, banga suda honya. Mno. Zangu, tsola, tsuku, nangala, jao, jao, tsuku. Basi hunu, hale, rifanya voti ila 2002, 2004, rikafanya zahe madéputé. Basi wandru waka uzifinansa, wasubutu wambe matériel minyi hapia ngandzo rikomande mindru watru. Rika komande wa Peter Mandrwati. Baheze voti rafanya 2016, e matériel ndiyo rarumia 2019. Rendji zamba mimi ngwabe sha ndiyo uyo ndiyo ratsorumia. Ngele kabu ngufanyo zahahe, tsi sawa neka ngufanyiwa. Basi namwambie wanama, uka ula ufahari wa Komori. Neka ufahari wa Komori, wo hatru si wa Komori. Eka ntsi ya Komori ngiyo na ufahari na udjenda pvanu amba we Komori, oh, mashallah. Ana tandadu kaudja we wabudu wakauwana na Azali, hau we Saidi sha kudjo djika we Mkomori, yapvo kudjo djifahari. Yo nge kwezi watukufu, iyo nde hazi nkuu rilo nayo pvahanu. Ndo karifanya shawiri, wandru wale wakaze voti zihisa, e Cour suprême watowa ze résultats, ngamwonao maferesheo yalo pvondze hidja, mdja pvanu ngamdjao yapvo, owana waharau hata dje unda pvaha, wao kwatso mbinguni, kwatso barini, wao wahe midji yahanyu, ne mabavu yahanyu. Yapvo ngele wa inu, nyi mlo ne dhwamana yahe kapitali, e dhwamana hanyu harumwa ze ndrongoo izo, tsi sawa no walo Mbadjini hau walo Hamahame. Akapvaha ngapvo pare na magari, she hale mndru akaenda he mindru. Ngamdjuwa ndo ka hale mndru ulahe mindru, randzi Hamahame hata udja mashuhulini Fumbuni. Ulahe mindru hata huwasuli mahala fulani. Sha pvaha ngapvo magari, sha, e dhwamana hawo tsi sawa ne yahanyu. Weke kweli wazee watukufu manotable, haraka mpare wananyanyu manotable, mwambie, kana mwelezo na hatru kaze ndrongoo zikaza pvahanu, ze voti zihisa, na mwende mwangariye mwananyanyu, mwone heli ridjo kahundra yentsi. Yapvo, hautimizi, he aya somani mwanamshe hangu. Apvo mtsangise izo, ha? Wala tsi mbuhe kartasi kadja ya soma pia kudjo nswamihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمن أكرمنا بالإسلام، ثم أمرنا بالشكر على نعمه الجسام. قال تعالى في محكم تنزيله: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Sura ndo? Surati Nur. Surati Nur. Sha, tsijanzi wala. Abo judanzi. Yo aya yahe Qur'an. Naam. Na sinde conclusion. Bala tsidjuwa ka kaunere ya urjel conclure mahadisi. Akaya Mwenyezi Mungu harambiya, harinka wadi. Sha nura amini Mungu, baina hatru ne ze ndrongoo ndjema. Ya ukaya, ليستخلفنهم في الأرض. Ngudjo dja mkhalifisheni harumwa shisiwa shanu. Hama nde heli, كما استخلف الذين من قبلهم. Hama nde heli ukwandwa akili watrende pvanu, watalifiana. Oka pvanu, heli rakantsi pvanu, sha pvanu ngasina ikhtilafi zindji. Ngwadjala hunu kasina ikhtilafi za kabila na dini, sha ngapvo ntsi pvoko wo ukantsi, ma Ivoiriens wayili, au ma Burkinais mayili, ngwadjadjo elewana, ikao ngwadjadjo wa kizungu. Mndru kasina sina Mndzuwani, ngaridjo elewana, Mngazidja, ngaridjo elewana, Mwali, Maore, so elewana. Yo naye mankuu. Basi pvanu wandru watrende pvanu waka kutalifiana. Ede ze kabila, ede ze lugha, ede ze dini. Sha, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Hadja hamakinishani he dini ya itsunguwa hasibabu ndanyi. Na ila uka وأصبحتم بنعمته إخوانا. Donc, yo nde neema Mwenyezi Mungu akaudja harumwa emivurano hatru sontsi pia, ridje ritsanganyihe heza he dini. Eze ndrongoo zadjiri zinu, emndru azifanya, ngadjadunge za lazimu. Kwa hiyo uparwa katsidja. Ehadungo za lazimu, ndeheli iyo. Baike kutsi radhi, sha kayiri ridunge, bapvo, ngadja khalifu za he dini. Sha, وليبدلنهم من بعد خوفهم آمنا. Ngudjo badili hunu uhara wahanyu yatrie amani. يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Waniabudu watsishirikishe Mwenyezi Mungu. Sha, ومن كفر بعد ذلك. Ndo pvanu wale conclusion ye ndziro. Yaka harilauza, haritsanganya, harinkene mapi. Sha, ومن كفر منكم بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Hama wao kana waswamihi sha, إن الله غفور رحيم. Sha kandza misika wo mafasiki. Wo mafasiki. Pvwangi mna djalika kapvatsi fasiki pvontsi dju pvanu, kamwe ngwapvendze. Ngwadjalika si wanadamu, ngarelewanao, ngakhtalifianao. Lazima mi ikhtalifi izo, rizistehi. Izo namwambiani pvanu kaya Ngazidja, mndru kadi ya mdjomba mndru, Ndzuwani wo kwadji mdjomba, otsodjwa mbaba. Na pvo si wadzima. Ndzuwani wo kwadji mbaba, Ndzuwani, mwana mdjo djahenda dahoni, nina usema djuwa 10, 20 ndjo soni ndzangu ni areti. Hakati amini ko ndjomba lo kodjo yangali. Ndzuwani ka mndru hausu djuwa ipvahanu. Basi ho tolo dahoni ngo balole djuwa ilaho wende zaho. Haka kutsudjuwa kagapvo mndru pvala udjo langaliya. Haungu baki pvala hata kana ukiroro hapvo, eka kudja mnike mwana pvale nda zahe. Pvongeze ikhtilafi izo, sha ye dini idja iritsanganya, iritriya wadzima. Basi, ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Udjo djadja kufuru baada zinu, apvo wa fasiki. Ngapvo rirongowa zindji, ngapvo za urenda. Ngamuaminishoni kamwe ngwapvendze ukaya e programme namwelezani kandzo ritrendziani. Ngedjo waswili kamwe ngwapvendze. Ngaromba Mungu ke kaili ratsanganya hayi rurende, ye émergence ngedjo waswili. Na émergence pvala ila mwambwa relative. Mi tsamba 2030. Sha 2030, apvo ngarahantsi uze nguzo. Sha idjo mkini he karambilana kweli, 2030, rihentsi ze nguzo, nane ziwe tsena rizihentsi. Ngwadjo hudja djo wakaze, le pesi pvo dju, wa ze uhandza pvo dju, walekeze wa équipe nyumba, wandru wakentsi wendelee, hayini namna ritsohelewa rindja ndziani, ngaridjo shinda riwaswili. Yentsi inu ngapvo hazi ya wandru pia mwishele. Namwambiye, uke gouvernement yambwa wandru 12. Nde zadjiri, masikini, nge pvala wanama, wandru hao pveha candidat mdzima waka 12, apvo gouvernement hao idjo kanyangu. Sha mi nakana 25 partis, namdo ntola fatiha, ando kafanya tsi mfanye gouvernement. Wenge pvanu, ye gouvernement yo tsi nde hazi. Ze hazi izo wandru pia ngwadjo fanya. Ze entreprise zilo yapvo, ngapvo wandru walo yapvo watsuni voti, kwana utolwa hazi ili, bari kwadja ni voti. Ngudjo tolwa hazi ni kaka djafanya hazi ya lazimu. Sha eka hadja harumwa kampanyi, ntsi voti Azali, ntsi voti Azali. Haredjei hazini, ngufanywe hazi yahahe na kemakini. Sha uka usiu yakanua ula, bahari tsi hundru ngwandzo udje apvo ngena zahe. Kakadja toshi haka pvanu Azali ya hundru, ya daza fanya hazi yahe. Ana kera, baka, katsutola babo katsidami, kukata mwafu, kutola baka tsufanya hazi. Sheka hadiwaza zila. ومن عفا وأصلح فأجره على الله. Hadiwaza zila hadangu hazi ngufanyo kudjo ku hazi. Na na watsu rivoti, eka mndru ngena capacité za ushinda ya sumbe ntsi kudjo ningwa hazini. Ye émergence ritowa wo yo tsi fonction publique. Yapvo ngarirengao mashirika pvondze wadje wafanye hazi pvanu. Wauwe hidja, kwana ukiri welewa. Kaharirengao iba voti Azali, Azali wondo, katsu Azali wondo be. Rengao iba ihari ha voti kaona, rengao i, nike CV. Eke CV ndjo ndjema kudjo mrenga. Iyo nde émergence. Nimwambieni kwezi watukufu. Uka, pvanu sirikali, yoko nde kana mapesa kolo mbinguni yosiha. E mapesa nyi ndo mko utowa. Weke kale umono kandru kwatsoronga hazini wendji, pvale mapesa katsi mendji. Hawe kamdo ukaradhi. Riwarenge, rihentsi ziri wakentsi, wake kwaliwa na mnambiye, sha mi tsina ukubali mbapvi, yaka yo khiyana. Awa mwahada. Haka ona mdzadze amba ngondo hazini, baika ba stagiaire, sha katweli wa stagiaire, mfanya stage katsunkwa mbayi, katsunkwa mashintu, baika ba mbayi tere. Na bala stagiaire bala kutsulimu. Sha leo ngafanyo tartibu ya uka ema pesa mtowa, walhamdulillah, ngari yarumiyao, eli ya lazimu. Haka ngasi pvanu, hata idja unda apvaha, izo rifanyao, ngaritoko fanya he mapesa hanyu bo Wakomori, nge lazimu mdjifahari. Yapvo eduwa nkuu ya lazimu riwone ndo ruhundra wandru, ze dhwamana zinu, ema pesa wenko watsirenge wende zao, hau warenge watoposhoni, hau warenge wafanya nungwe tso ndizo sha, eka warenge walipvwa ndrwa hazi, wafanye mwenje, wafanye ze pare, wafanye ze poro, na izo piya piya izo ridjo shinda. Izo ridjo shinda, ripare wandru pvondze wadje, wadje warifanyie. Ngwabalwe mapesa wadje warifanyie, rangu waripatsao, riwalipve. Hau ngwadjao rende pare mapesa riwanike wafanye hazi. Wake wanu warutufiki ukari sirikali bala mapesa, anu ministère de finance fikari bala, nga wanu wabulwa, mapesa ndo ngaulo mbinguni yesi ha, atsideni. Ngwadjala ngono maposho yahe ngadja paro bulwa. Kaula ndza uro mhono posho, nika djadja po watu wale posho la. Sawa besa langu benza, doni sauka ya. Katsina mbahi ndo posho. Wenge bade mapesa nyinde mtowa bo Komori. Wengele wana hanyu wafanyo hazi. Ngandzo ele waka lazima watowe funvu, tsi lahangu, lifanye ze pare. Lazima watowe funvu, lifanye mwenje, lilekezo mwenje. Hake hazi wifanya, wamana wifanya hini. Na washindano hanyu wadunga pare wahadja. Inge wadja ka pare kudjadjuwa sili hazi. Emana wifanya, na baba no mwenje. Abe hata legashi lidjoka udjeka mngwa benze, sha pvaha lazima ritowe mhononi. Na bo baike legashi lidja, kana urenga legashi rinwe. Haurenga legashi la be ngari hosa uze nyumba. Yo lazima ritowe mapesa rilitsahe, rili exploite, lirafine, rende huze, ngeri hunde faida. E faida yo hidja lazima nyisiwa. Ze ntsi zilo na gashi na mwawambiye, est-ce que hayini mndru ulo harumwa ntsi yo hayini mwezi nguparwa, hende hankwa mapesa ba harika, na katsufanya hazi. Na mtsodo hatru tsungu, hamwe da Emirate, ngapvo wandru mashomeri watsufanya hazi. Kwatsurenga le gashi wanike mndru utsufanya hazi. She mapesa yele gashi nge nkwa mndru ufanyo hazi. Neka hankiwa ngutowa mna funvu bala tsena hamredjeza. Ndo iwambao impôt. Lidja wanu ndo mna bala tete, hadja hatolwa, bahi bala fasira la po wito wao he daula. Ngapvo wandru wadungo dja pvanu weri usaidia, udjamba wo nga enje nga saidia mayatima, no watabi, ha kadha kadha. Wadja ho tre, wadja ho, oyo la douane, wamba walipve, douane kwatsukiri. Zabari, hayo nga ndo nasaidie, nga djuko ya djeri saidiwa na hanyu, halafu, dudo mrenga mapesa. Na baka, hola pvanu hata waswili, par exemple, zema baka ba. Hola pvanu hata waswili Mbadjini, ngandzo pare. Wo wanga pvadjo kafika live ntso, na wili ndarenge ntso hali nanya. Sheka udja hunu, kutsotowa 20%. Wari nkasi daula, na hulekeza ze taratibu zo fanya zi. Mwenyezi Mungu adjala waelewa. Hauka wandru waka pvanu ngwatsishinda heli swazi ngu izo, sha hari wadondja onko wandru izo kweli, lazima wandru watabautsa, wadjuwe ka e sirikali, inu nde base, inu nde pilier ya ushinda ele ze ndrongoo zinu. Wenge, wandugu zangu watukufu, marahaba mendji. Mwenyezi Mungu ngudjo nika kheri zo mwamba pvanu, kumwadjalia ka Edouard atowa. Kaye na udjo kana taufiki ne ntsi inu ndaye, ngwadjalia ka radja pvwewa. Sharti sasa ze dua, ba ze nyangu nde zapvira, ze ndziro nde zabaki. Sha namke makini, basi wakanywana zinu mahudari, apvo hata ze examen ndziro mdjo zingara, na nyinga mdjo hundra, mtsudjuwa 20 sur 20, mtsudjuwa 19, sha mdjo hundra ino tika watabu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Marahaba kwezi bwana raisi. E barnamaji la kaziwa i kazakifu. Apvo nge, e fatiha ngedjo ulitolwa ni mze wahangu Sheikh Ahmed, sha kabla ya tsikandani makinishe mwana mtukufu Sidi Farwata ya rimwambie ukaya tsirumane Bambao, nihwambie ukaya utrende Bambao, harumwa e premier tour, ngodjo trende tsena harumwa e deuxième tour, ho handza he Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد المصطفى، الفاتحة. آمين. آمين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، أنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل ذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مؤنس كل وحيد، وينجح هذا الرئيس ودولة جزر القمر بالتقدم والازدهار إن شاء الله، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Eka ye mhuu wahe daula hakubali, ridjo handza rifanye photo de famille nasi. Ok, inshallah. Samahani, ngao wakati rakaziza wanduzatru wahe mdji wa ezi wa Moroni usaudja. Apvo nge nonga si en retard, apvo nari fanye usiku ngwaji. Marahaba, shukran, jazakumullah khairan. Barabara, barabara. Baanda ridungo monano wahe Bambao wa maferesheyo, wakati nda unu wowo, omdji wa Moroni, kapitali yahatru, wadja na ufereshea pvao. Harumwa shuhuli inu uyo, uyo, uyo. Omdji wa Moroni ngwakaribisiwao ili wadje pvao maferesheyoni. Mwanama Baldini ikao mwa mashababi wahe Bambao wakao udja mafereshoni hosoni mwa Imamu Azali. Usiku wa leo ngo niko thamani hindri? Usiku wa leo unu usiku muhimu ikao, unu usiku Mwenyezi Mungu ya usunguwa. Hauka, eka Mwenyezi Mungu kadjaka utsaha. Eka Mwenyezi Mungu kadjaka utsaha, Al Imamu Azali kadjadjo hundra. She mana ya hundra, wendji zo Mwenyezi Mungu yakahandza. Be nge si dunia kamili, ritsanganyihana, rimvoti, eka Mungu kadjaka utsaha, kadjadjo hundra. She mana hundra Mwenyezi Mungu. Na si dunia, karina udjua opposer zo Mwenyezi Mungu yahamba. Ikao muhimu, rihime, rishangiriye, rishukuriye izo Mungu yahamba, rike pvwadzima na Mwenyezi Mungu holi wende yariumba, ribaliye. Yatsungulwa ni Mungu, Al Imamu Azali Assoumani, ye imamu wahe Komori, ngasi pvwadzima naye, holiho Mwenyezi Mungu yamtsunguwa, pvwadzima na omsaada wahatru si wanadamu, bora mkubali kwezi. Marahaba. Ibn Mafidh ikao mwa mashababi wahe Bambao, washangiriyao siasa ya Imamu Azali, ikao mkao mdja mferesheane leo, usiku wa leo pvaho ngo niko daraja hindri na thamani hindri, etwamaa zahanyu ngizo namnadje? Pvanu ko miracle, ndjo mwa izo mwanama Maideni yaonesa. Inu furaha sontsi pia, hauka Mwenyezi Mungu harinika taufiki, ikao ndo omba ndo kairi atsaule wa kheri, Mwenyezi Mungu atsaua Azali. Apvo ngodja rishukuru zinyi mbora omba ndo Mwenyezi Mungu aripva kabuli, yo wajibu. Donc, twamaa ngasinayo ko harara, eka ngasina mu, inde yabaki lukarike na mu, zo tarjama sainu nde amani. Wandru wontsi pia wadjimobilize. Oro wavoti, oro watsuvoti, kubaliana kana Mwenyezi Mungu atsawakia mndru ndaye, sha baki wasina ndo mwendo usoni. Yeke amani kaitsi, yapvo bainge volonté ngiyo, kena ukaya, ishili fanya ndrongo. Yasa wasina ndo kondo pia kubali, amani rike ha wema, Mwenyezi Mungu rike taufiki, wasuli, harimwa ze katika Mungu apvendze. Marahaba. Naam.